kemecer talah. Hayo siapa sindek sini gak ngiler. Sekarang asam ayam atau biasanya tak sebut pengetan ayam. Enak pol. Salah satu menu favoritku. Rasanya itu loh Jan, suweger pol. Asem-asem, gurih dan pedes. Pokoknya cocok buat kalian yang lagi berusaha move on tapi gagal terus. Resepnya ya mudah, tinggal diiris-iris tok bumbunya. Gak butuh effort banyak buat ngulek. Menu ini cocok buat list berbuka puasa nanti ya Rek. Wes nanti simpan dulu biar gak bingung nanti mau makan menu apa. Coba komen di bawah ya, enaknya masak apa lagi.